Social media o tabuk o video mangpili kaisa viral wngwi tongo. Norok nugui mankhana viral video ni mangpili o khoroksa caveman no. Bo mobile ni lama lama sorgo sorgo himui bigrogui tongmani. Hingkhe ang nongno o caveman ni kubui sakai norok bisesta sana o caveman sabo norok o caveman ni mwkhang naiui kisa sinida manrokmani bailai o cave sabo wngna nongni mote. Bo khoroksa namkora chirma Bollywood ni khoroksa superstar kainaro bini bwkhangnai kisa gana khe naiui sabo ma tongkhana kisa naising nailya hingka khai ang nongno sasino. Norok jodi no romui mankha tei kaham kok jodi no romui mankha ang nongno sanai o superstar Bollywood ni hero sabo. Bo wngkha chini Bollywood jogoni superstar Amir Khan. Hingka khai norok o borok caveman Amir Khan hinui norok romui mankha. Hinkhe norok saimano usungkhana Amir Khan tamoni bagui o caveman ni look nangkha. Omo ki bini kunu kaisa kutal chirma boni look da hinui hingkhe ang nongno sanai Amir Khan ni kaisa cool drink ni advertise ni kaisa look. Bo o caveman ni look baina Mumbai ni local lamao bigrogui himui tongmani kintu bo bono cave o phano sini maya hinui chwng koktoma rok ni bisingtwi saimankha tai o video jephru Amir Khan hinui saimamani pore hingkhe o video jehino viral wngkha hinui chwng saimankha hingkha khai norok boda Amir Khan no nugui sini wngkha kisa comment khai sadi tai jodi no sini mankha hingkhe video no like khai di. Hingkhe norok muti hai ani video tebo kotal kotal video rok nani usungkha ani channel no subscribe khai di.